kita sembah Dia hari ini dan selamanya. Hari ini dan selamanya. Kenapa banyak aplikasi pinjaman online yang
sudah aku melangkah menyusuri hidup ini, tahun demi tahun ku lewati dengan begitu banyaknya jalan berliku. Betapa mulia kasih-Mu, Kau tuntun langkah hidupku hingga malam ini ku berada bersama kita merayakan kelahiran-Mu. Selamat datang, Yesus, Sang Juru Selamatku. Hanya karena kasih-Mu, Kau lahir di kandang yang indah. Selamat datang, Yesus, Sang penebus dosaku. Hanya karena dunia, hanya karena diriku, Kau rela mati dan bangkit, selamatkan jiwaku. Betapa mulia kasih-Mu, Kau tuntun langkah hidupku hingga malam ini ku berada bersama kita merayakan kelahiran-Mu. Selamat datang, Yesus, Sang Juru Selamatku. Hanya karena kasih-Mu, Kau lahir di kandang yang indah. Selamat datang, Yesus, Sang penebus dosaku. Hanya karena dunia, hanya karena diriku, Kau rela mati dan bangkit, selamatkan jiwaku.
Lihat, ini yang berhasil aku ngajuin. Seriusan? Kok dikit banget kamu minjamnya? Kamu download dari mana? Nggak salah aja download dari link yang ada. Lagian bunganya gede banget. Lihat yang aku pinjam, cairnya cepet banget. Aku pinjam 10 juta, tiap bulan cuma perlu bayar 60 ribu. Platform apa itu? Kok bunganya terjangkau banget? Itu tuh link di bawah layar.
sini tadi. Hurian itu hatta, alen yang masuk ma prosesi, jongjong mahita saluhuna. Umur berapa sih? Ada lagi? Hah? Nomor berapa? Hurian itu hatta, Ayat berapa? ganuk bulan Desember, Musik doang kan? marlas niroha dohita, mames tahun ari hatu tubun itu hatta Jesus, naro tu portibion. Asi dohot holong nirohana, naso tardudui, patu pahangoluan, tu ganup akka pardusa, marhiti pakokopna. Jakon maibana, gebesi palua di bagasan ngulum. Tapuji, jala tasoba, ima ibana, dada holan di pesta Natalon, alai salelengguluta. Hamudongan sahapor siaon, sadarion sudido hala Kristen mames tahun ari hatu tubuni Tuhan Yesus disadok portibion. Natal ima mames tahun ulau ni dibata naro manopot hita pardusa di portibion. Atong las marohata manjakon haroro ni sipaluei. Laos di bagasan las niroha jongjong dohami dison. Sudi akka parhaladu ni huriata pasahaton. Selamat hari Natal madihamu, asiniroha ni dibata ama, dohot anakna Yesus Kristus, dohot tod di porbadia, mangaramoti hita saluhutna. Selamat hari Natal manang dihamu. Songon tadda ni lasnirohata, mamestahon hatutubu ni Yesus sipaluai, masih jalangan mahita dohot na dilabungta, laos pasahaton selamat Natal. Udul mahita saluna. Bagasan uduk doho serek miroha, tapahibul marohata, marsaur doho Yesus natubui, asa tuksikoplas nirohata, marede mahita, sai Roma hamuna.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia. Amin. Edeho kamu masa denai baru di Jehovah. Edeho ma Jehovah. Ale sadok tanon. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akasi belebegu. Hamu liaon nai. Di tonga-tonga ni saluhu bangso. Halongangan akan nabinahen nai. Marsoba mahamu tu Jehovah. Marpahean marhadohoan. Akahitir mahamu maradopon ibana. Ale isini sadok tanon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Betlehem. Sai pinuji magoar muna badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami, sian haholomot tukatiuron, jala di padomu hodo hami, nahola kiasiako, gabesaur musedo hoto, gok halalas ni roha do hami, ala ni, sai jalo mahamuliateon ni rohanami, naung tinopokmu, marhite-hite anak mi. Amen. Hudul mahita salukna. Marede mahita. Oh
patik ni debata imana tersurat di Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringa di tonga-tonga ni hita jolmaon jadi huidahami mahasangaponna mahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asiniroha dohot hasitongan ido sahakna atong rak mangidogo mahita tu debata lau mangulaho patik ngai. Mare de mahita. Poti marusata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale tuha para siroha na sumurung nunga roho tu portibion manopotami madongani hami di sudengo lunami alai sayolo do pehami ganggu hami di padonganim uju huado pihami ragam hamaolo doho parukilon. Tu portibio lao makokopami patuduho tirua tuhami asaradehami mangurupi akan apatut urupan alai sayolo do petar tutu rohanami manarihon akan agale doho na mehmet. Sai sungguli marohanami, asa muba roha doho pangalahonami, asa tarparangeho kami pakokopomi di ngolunami, jala lampatar madihami, nasai toktong di dongani hohami, manangaha penamasa di ngolunami, tangi homahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangoluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasani dosa. Ai songonodo holongi rohani debata tu portibion. Pola do anak ngana sasadai di leon. Asa nang mago ganuk na porsea di ibana.
asa hanguluan na saliling-ililing nga di bana, hasa nga po madidebata na di gijang. Marede mahita. Hatani debata turpu epistel di pesta Natalon. Imana tersurat di Pesalmen 57 ayat 1:112. Jehovah do raja marolopolo matanon marlas ni roha ma pulo-pulo akanalan i. Api mardala di jolona, mangaton akka alona humaliang. Malala doa kalodok, songo patis maradopo bohi ni Jehovah, maradopo bohi ni Tuhan ni sadok tanon. Ikot tarurak sogot, sudea kasih soba aji-ajian, akan apa puji-puji dirina, mida gana-ganan, ikot marsoba tuibana do sude, akka debatasi leban. Ai hodo ale Jehovah, na tumibul gumonggom sadok tanon, tumibul situtudoho sian nasa debata sileban. Sai tarsabur rohatiuro di partigor, jalalas ni roha diakka na ujur marroha. Ima sahatna, martua doakan atumangi hokata ni debata, jala na upeopsa. Marede mahita. Tidakon maha porsiao tai, songon na hinatidakon idongata saha porsiao di sadok portibion,
rak mahita madok, au persia di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosa, natmo palangi dohtan, au persia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuan si Maria, nagabi-gabian si Antoni Parbadia, adorang suabuan, ido Tuhatan atau manda berni, di panggungan selatas, nama terpaja libana di hau pinorsi, na tua-tua torun kanan, na mulak mangul biar katoluho, nama naik ke surga, lahun rutisang kata jauh. Amanai pargogona suatu dosa, di sini may bana pay mamulak sogo tutano, manguhumi halak na mangul mati, au persia di tordi parbadia, jaladok sadakubian abadia. Kuria atau panela Kristen akan abadia. Do desan dosa, do dia tanaman. Mulak manguluso dan nyak mati. Do dia nguluan masuk-masuk. Amin. Tabigima kor ina parari Kamis. Sunggul-sunggul di pestata sadarion,
Na parjolo sadarioni ma pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Di pestata sadarion patu paotta doan non marulaun nabadia duksidung acara parmingguon. Na paduahon marsogot ari Kamis tanggal 26 Desember 2024 patu pauni huriata do pesta Natal paduahon ima Natal ama dohot ina masuk pukul 10 pituwip rak riamahita madohoti Natali songoni masuk sunggul di pestata sadarion tabigema kor ama agape. Dina marede hita laos tapapungu mapelea sada adohot sadadi marede mahita. Sudah
batana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Atas nama pribadi dohot keluarga, kupasatai matuhita manginang selamat Natal madihita. Senyum joham hubereng, songona asing do hubereng senyum munai. Na somasa do bekot bang loyangnya teh. Itu dah. Namanya juga bersuka cita kan begitu ya. Apalagi nakin adong don dungu jamo paton kan begitu. Adong don namar sasak mulai natuarion dang bater pudub be. Mudu manukap nama songona sauna hona sasak neru paning. Ikon lah sederhata memang. Guarna penata lah teh. Selisa tahun do Natalon inang. Nanggo pala selisa tahun hita luja ate to ulutta manang repot hita. Jadi omma berita Natal di hita di bagasan Natal na parjulun hatani tu hatta na nenek sian surat Heber. Surat Tuhalak Heber bidusada ayat 5 sahat rodi ayat 12 ujahau matu hita ganup songonon matar surat disi. Ai tu suru-suru dia ma hea didok anakku doho sadario doho hutubuhon manang audo gabe amana jala ibana gabe anakku alai dina nang togyohonon na musetu portibion ibana na parjolo tubui disima didok ikon marsinggang tujolo na sudi akka suru-suruan ni debata didok donian taringo tu akka suru-suruani ibana mabahen alogo suru-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladona. Alai taringo tu anaki didok. Rodi saliling-liling na do habang sami ali di bata. Tukot hatigoran do tukot harajomi. Dihaholongi hodo hatigoran jala dihagigi hokodo hajahaton. Alani ido dimiyakkon de batami miyak halalas niroha tuho ali di bata sumurung asa tu akka dongami dungi ho ali Tuhan paujakkon tanoon dimulanai jala jadi-jadian ni tanganmu do parlangitani magodo akkai muse ale toktong domian anggoho laho buruk doi saluhut na songon ulos songon sape-sape balunom mu isudi gabi mu bama alai anggoho laustong doho dang macohot akka taumi ima sahatna hurian ni Kristus na hinaholongan songon na hupukan nakin marhite di jamitaon ikon tutudo hita marlas ni roha memang salisa taod donate nunga tapuka siabona ni Desember na salpo di bonan di Desemberi nunga mulai behita aura manang semangat Natal nunga lohot di bagasan ngoluta. Na pasti ikon jupang dolas niroha di ngoluta nang peluja dagingta. Nang pesipata luja hita marpikir masih bahenon. Songod dia lau menyambut Natalon. Asing dope akan na asing rupanya kita pikiri. Alai ido hasurungan ni hita hala Kristen na manginang. Dirocot na ido. Boy tadai las nirohai. Ketika kita repot, ketika kita susah, ketika kita banyak pikiran kita. Hasurungan ni hala Kristen unang lupa marlas niroha. Jangan lupa tersenyum. Nah tapi gudang si pikiran. Nah tapi gudang akka kebutuhan yang tak cukupi. Ikon tengok do molok ganup pesta Natal songonon tengok ma.
dirocok naido, diloja ni pikiran naido, boy tanik mati las ni rohai. Itu dah. Ayah maguna na hita marnatal molo somarlas ni rohate. Ya. Lao nol, mula nol. Kan begitu. Saru pasong na kerejo itu hitamang mangula. Ay lao hita memang seolah-olah deng terida sedia do dapat tasian hasil kecuali memang aka partiga-tiga te. Molo partiga-tiga cair do teruskan begitu ya. Holan lao tua hepeng narohanat to. Songon akka dongan na kerejo di aka transportasi rupaning ay tercair do. Ay molo di ba dong do na sali sa taon non. Adong do na sili sebulan non, adong do mingguan non do takalan asing. Tetapi adong pengharapan, pakirimon. Orang Kristen kelebihannya itu manginang. Walaupun hasilnya belum tentu nyata, belum tentu hadir, belum tentu di tangan, tetapi semangat, sukacita untuk melakukan sesuatu yang baik dalam pekerjaan imahasurungan ala Kristen. Amin. Itu dah. Itu hamahala Kristen kita ngusay marungut-ungut. Ngahya hudok ko ni baru-baru saat do peso marjamita. Sa ini halak Batak. Hola no ting. So nagugu suara ni parumene. Namuse. Anggo hami helaon dang adong pola teh. Ay biasa do ay sudi do the best hela do sudi on kan begitu ya. Dakke di murugi si mai tuanami hami kan begitu. Disugui ya kan itu kan dimurugi dakya. Tapi yang pastinya itulah kehidupan orang Kristen memang. Jadi setiap kita bernatal diingatkan, ingat bersuka cita. Nah tapi gudang akasi pikirata. Ima hasurungata dan sudat hita marlas ni roha ala ni gudang si pikirata. Laos ido na ditaringoti di bagasan turpukta tikyon. Molo tajaha amanginang buku manang surat tuhalak Heberon, dang adong di sini taringoti Natal. Tidak ada. Dang adong ditaringoti di sini iya Yesus tu di Bethlehem dang adongi. Roma suruh-suruhan tu parmahan tidak ada seperti yang dituliskan oleh Injil Lukas, tidak ada. Dungi borhak masih Joseph nang do si Maria rap dot orwan nei. Pasurat dirinya tidak ada. Alai sudi taringo tu Yesus do usurat ni Ibrahim manang Heberon. Semua tentang Yesus. Semua tentang Tuhan Yesus. Songo dia ma Tuhan Yesus. Dan itu tidak kalah penting dengan cerita Natal, cerita bagaimana proses terjadinya atau lahirnya Yesus. Songo dia suruh-suruhan tu si Maria lebih tidak kalah penting. Ada na surat ni, na di surat ni panurat Heberon. Karena dia bercerita tentang Yesus. Cerita tentang anak Allah. Allah buah, Allah hati hai yang manginang. Terpengaruh dope ajaran di Yahudi. Nama dok. Oh Yesus itu enggak Tuhan. Yesus itu tidak Allah. Masa Allah beranak? Punya anak, logikanya yes. Kok bisa Allah jadi manusia? Songona huduk nabu dari Allah itu kan kekal. Manusia ini kan lemah. Bagaimana mungkin bisa? Logikanya di mana? Yes, benar. Alai lobisiani ma di patorang di buku Heberon, manang di surat Heberon. Taringo tu Yesus Kristus. Diajar hon ala Yahudi do. Ay jolma biasa do Yesus. Sarupa songo kita do ibana. Umangat do, duminggat do suruh-suruan. Suruh-suruan itu bisa makatatai do debata langsung. Yesus tidak. Gudang ajaran nasida yang melemahkan iman, kepercayaan kepada Tuhan. Melemahkan pakirimon na tu Yesus. Adong do dewa mandokon ulu tutubah. Ay kadang kan hola dipikiri. Masuk tu pikirat ta kan ganggu do hita mangate. Kan itu. Munang daw-daw. Holan roh hita belanja. Roh maka partigay-tigay. Ini bagus ibu. Luar biasa ibu.
sampai bersat rupanya. Jadi hona itu pikir tak logikanya yes, masuk akal. Ayo makana persoalan do nama nuhur online ona teh. Kan bahasa di hita songona uduk berarti punya pengalaman nih satu-satu ini kan begitu ya. Kalau diberi iklannya, ditulis musik ori inna musik, mando original kan begitu ya, ori asli, wah dipicit. Anggo dipoto noi soina mebel gana, mantap berengon. HP dong ro. Banyak penipuan. Kadang logika kita manginang, kadang dipakai simbolisi. Harus kita akui bahwa iman tidak sekedar logika. Digijang ni logika. Jodoh jami tahun. Ido makana jamita nami dimulai marhiti damai di debatan nasumurung sian saluhutna roha. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal. Ay buah mana macari tahun ini do borak na hami padi tahun. Jadi mulu majami tahun hatani tu hatta hami buah do naing tarjalo akal pikiran ni jol maido ruas taido na hujami tahu kamion. Ya bisa saja kita katakan ini kan iman. Alai adong do padapok ni si Martin Luther. Ketika kita sudah mengatakan sesuatu selebihnya urusan Tuhan. Tod di ido napai ngotok kita. Di baheni bagaimana cerita tentang Yesus tadi menurut penparunat nih manang penulis surat Ibrani. Lu bisa suruh-suruh do Yesus sih. Dia tidak bisa disamakan dengan malaikat-malaikat. Ino makana dipukan nakin jamita ta marhiti hata na mandokon ai tu suruh-suruh dia mahea didok anakku doho. Sadario doho hutubuhon manang au do gabi amana jala ibana gabi anakku. Kepada malaikat siapa dikatakan itu? Sukun hapor siomi, sukun pikirami, sukun logikami. Kepada siapa dinyatakan Allah tentang bahwa anakku engkau datohlah tu Yesus do. Jadi jangan ragu dengan Yesus amanginang. Nah tapi gudang akan tantangan hambatan yang masuk logika, yang masuk pikiran, tapi kita harus menyatakan anakku doho kata Tuhan di sekitar di bana. Odo anak haholonga halang aku. Jadi jangan ragu dengan Yesus. Dan jangan ragu dengan kuasanya juga. Dia itu the real God. Bahwa dia itu benar-benar Allah yang nyata. Jangan ragu dengan Yesus. Nah tapi ibadah memakai atribut kemanusiaan. Memakai hajol maun. Asabui dinggan. Dan ketika kita sudah percaya. Yakinlah. Ada kekuatan yang dahsyat, yang luar biasa di dalam hidup orang yang percaya. Siapa Yesus dalam hidupmu? Isedu Yesus tuhatai di hita. Molo idok si palua bahasa Indonesianya juru selamat. 2 tahun nasalpu ya do hujami tahun 4 orang tarik utul lapatani juru selamat. Molo idok kon juru ahli dui. Banyak tahu. Tarsongon di Indonesia nagudangan ahli on ini nak. HP sarupa do parbeno atau kan begitu ya. Ahli pakar na musik. Molo misalnya Chris Banduli harahap. Contoh nak menteri maju iba contoh ada menteri. Baunang jo dangdak suman menteri amat tahun mau nasunkan begitu. Janganlah dulu. Ya. Tarjalo kamu maju serep niru hakon rupanya ngate. Songone menteri. Terlibat mak pakar menteri. Nah. Tapi Yesus juru selamat, ahli, pakar, banyak tahu tentang si balua keselamatan. Dia tahu tentang banyak hal. Bagaimana kelemahan, kelebihan manusia. Ido harorona asa di patad dahon alijul ma ommaho.
Supaya manusia itu berpikiran tentang Allah, hidup dalam kealahan yang sudah diberikan kepada kita. Dia bisa sadar mahita manginang, oh au jol madu HP. Nah tapi godang kelebihaku sian akadongaku. Ada kerendahan hati dalam kehidupan orang Kristen yang percaya. Jangan kita menjadi lebih hebat dari orang lain. Walaupun kita benar-benar hebat amang. Tarsongo na margelengi dua deh. Ya, rata-rata hita margeleng kecuali akan buru. Ya, doli unang majo margeleng kamu anom haduan ade. Kan begitu. Songo dia kena margeleng na julu hingo do tiki tu bapak niba kan hiradong do batas ate. Makatai besere makate tu bupati do tu bapak niba na julu. Pak na nah, Pak, namanya, bah, harimau narak di bagas at honi kan, itu. Ale molo sonari ta praktek ko niya mang, Pak, nah, paro ya, sakit tenggorokan ya, ini dito, kan begitu. Itu makana lam liling, lam dinggad do, portibion, hajol maunon, tapi ring maju musik, Natal. Najulu tikidak dan najulu maju hudokon hanap buraun maju ate tikidak dan nagibadak ke binegi ro panggonggomi tu gereja di tiki Natal anggo sonari hira najuk nama dihujuti nama ya apakah itu ada udang di balik bakwan atau di balik batu atau di balik apalah itu tapi yang pasti las dorohan bah melati ma Tuhan ngaro wakil presiden tumidan di Natal melati ma Tuhan ngaro menteri tu gereja na budari hutotod de mulai hati ma Tuhan ngaroi bana ada perubahan ido makanan na budari udokon ya kita harus berubah kan begitu mindset kita juga harus berubah tarsongon adong cerita hujaha adong masuk gerombolan herek tabo to herek budat songon haduk rumah dokon hawan ate alasan langkatani musik herek, mangki, bayi kerak kan begitu ya. Nah, jadi segerombolan herekon, kerejo na hulam manigai, manang mangalangi suasuanan jagung ni petani. Jadi saya holan mar perbui, marmutik manang mar muncul anai jagung ni, tor dialangi aka herekon. Jadi Roma petanion rugi mak. Saya diusahon petanion duk bawa masa unang dalangi bion. Ternyata herek bodat mangki takut dengan suara bodil apa pencon. Parang mereka di. Oh. Merpungu mahalakon dengan bahasa herek. Iya. Bahasa herek dah. Pada tu minat tu saya manginang. Cerita do nahu cerita honate. Sotong ni babu hamu boy lupa ditade mang kata do herek sotong doko kamu sangu ni ba. Swear nggak pernah aku ngomong sama herek nggak pernah. Dungi makatai mahalaki buaru carana asabi basita mangalangi jagungi inna. Ba adung mama dokon agak ringgasun mar minggu ra herekon saya daun. Bah tapi mak tatanya aku masa marsait las mate petanion inna. Bah ulu tu daruhana. Roma na sohya mar minggon nian patak subila dohon na musik buah mah hata herek ate kan lomo-lomo ni herek do makata itu herek nah kan begitu ya te mai toho mai tutu nian dang apala diceritaon taring untuk tanyang nai toho do martanyang herekon itu mungkin martanyang herek kamu majo ya logika majo kan herek martanyang barang binoto beda hati alai cerita do nahu cerita hona mang da so tung di babu hamu martanyang do herek ni paditai na ni musa to dang adong herek ku da ba pe mai tohoma marsai ma petanion mate ma las marohani herekon huri biasanya kan mangapuli do kan itu dah mangapuli do kana mate anda atar makatai mahita ami magdabur cuna mata dina ale di bagasan tue di mati kan begitu kan lu songo ni jujur mahita apalagi alota wow
Madupul nasuburu manor tersono loh Tuhan. Ada di kita mangapuli. Dah buset tokan. Wah hebat kan begitu ya. Bebas mah akaherekon mangalangi jagubi. Wah. Tap. Tapi guarna meherek. Tong do opat kan begitu ya. Dia tidak jauh berpikir. Anggo di bagasan sa musimi busur do penasida ala di jagungi. Alai ala nong mate petani dang disuebe jagungi. Du nama na tubuh. Ujung na malayam mahereki. Susah dua HP molo mate. Dongat taya teh inna. Gabi do ngamarilokon. Seharusnya dia harus mampu mengatakan terima kasih buat petani. Dang dipamate. Manang dang ditanya mate. Songudi dong ulut tahun. Orang yang belajar tentang Tuhan. Orang yang hidup dalam Tuhan. Harus mampu melihat hal yang positif. Sekalipun itu yang negatif amanginang. Sekalipun. Bagaimana dia mampu mengelola pikirannya. Sekalipun itu sakit, pahit. Albert Einstein, heado mandok songonon. Mau lihat ma, tuhalak na sa toktong mabuliaw. Na juk mandokon dang tohoy si Albert Einstein ni. Alay, di mana? Ala nasida, na mandok kundang tikos ngulu kundang tikos pikiraku, gabi huboto mapatikoson na diaw. Ini sudah luar biasa itu. Jadi unang pitor murah-murahi ta bla bla bla. Tuhan mengizinkan sesuatu terjadi dalam kehidupan kita. Ada maksud yang baik. Amin. Las haciti, au ngahya huceritahon. Tiki moding dainang 3 bulan saya keberatan dengan Tuhan. Saya mau memberontak sama Tuhan. Tapi pedita dua. Selama 3 bulan itu benar-benar jujur. Marjami tahun ini pikir aku doh jami tahun. Dan hapur syaku. Ala nadidik marsait omaku hudokon Tuhan unang jualak. Rekod tiad do dia omaki. Ala na hasian omaku awinang. Mothers boy doaw. Ido. Jadi nian abakku do kakakku itoku holong do rohani omaku. Ale sumurung do dakku botala na mirip mok nami. Iya, mungkin nasi ben kan. Ido Tuhan. Unang jo alap omaku niku. Tetapi yang terjadi apa? Pitor laut itu suruh kupang. Supermisi. Kan begitu. Tek mai 3 bulan bergumul. Alehu pikiri mamuse. Dang mandokon molate Tuhan mau dengom aku tidak. Tapi saya tahu bahwa rencana Tuhan lebih baik. Sakit pun yang kita alami. Pahit pun kehidupan yang kita alami sebagai orang Kristen yang sudah sering dan hampir tiap tahun sering merayakan Natal, harus ada perubahan cara berpikir kita. Ido halak nama nobba Yesus Kristus, bukan hanya sekedar menembah, memanggil namanya tidak, tapi songot dia do halak Kristeni mangulu di haporsionna. Molo halak na mangulu di haporsionna, dia yakin rencana Tuhan lebih indah daripada apa yang dipikirkan. Pastikan saat ini kita bersuka cita bernatal. Iman yang bersuka cita, bukan pikiran. Karena pikiran kita bisa diombang-ambingkan keadaan hidup kita amangilang. Kadang kan kita mekel mulu pikiran do mekel ala nilas nirohatta do topua dong muse nacit tangis kita mekel di siabunian mekel di siapataran tangis di siabunian lu do songoni di baheni ingat mah Yesus di dok ai suruh dia mah ya di dok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang Audo gabi amana, jala ibana gabi anakku.
Alai dinaneng togi honon na musitu portibion ibana na parjulu tubui di sima di dok ikon marsinggang tujuluna sudi aka suruh-suruan ni di bata. Jangan ragu tentang Tuhan. Hiduplah dalam imanmu. Martanyang mahita. Tuhan di bata mola tema di pasat rohanami. Di bagasan obbason, di namarpungu hami, sahuria, dohot di aka ibadah na hupatu pahami, di bagas jerom. Makalason ari hatutubum, si palua di hami, juru selamat. Ali Tuhan di bata, ajari pargugui hami, maniop ho maka porsay ho, di pardalanan ning ulunami. Asa toktong hami tutu mar Natal, mar pesta, las rohanami, las nang ulunami. Ala pos rohanami Tuhan, di pakokok mi di hami, nung ngaroho tu portibion. Jala toktong dohorap dohot hami, di pardalanan ning ulunami. Ajari pargugui hami Tuhan marhiti todim. Asa manang aha penamasa, las niroha manang arsak. Hutiup hami hotok tong gomos Tuhan di ngulu nami. Huha porsiami, huha porsiami, huasom nang sakak muna dinggani. Lubi sian na hupikiri hami, nunga di pada diho tuhami. Ima paposon rohanami Tuhan. Laho manobbaho, asa toktong di ngulu nami, pardalan ng ngulu nami, manang aha pehula hami. Toktong ngulu na manobbaho hami. Manang hape na huwadupi hami, toktong ngulu na manobbaho hami. Toktong hami mangulu di bagasan, lomo ni roham. Asiroham, pargugui mahami. Ramoti hami. Pasu-pasu ngulu nami. Pasu-pasu keluarga nami. Pasu-pasu parsarepion nami. Pasu-pasu partuturon nami. Pasu-pasu nang pardonganon nami. Pasu-pasu nang parsauran nami Tuhan. Asiroham. Urupi hami di hagalion nami. Unang holak kami siyakko. Todim na badai mapaingotok kami. Ay juk nai hami marnatal. Alay salpu natal salpu do sudi. Salpu do nang akka lasini rohai. Di bahini molo tungpe gudang akan nahu pikiri hami. Paingot hami asa toktong marlasini roha. Pasu-pasu, tangihon, lehon. Akka nariko di ngulu nami. Na saya toktong hutangnya kok kami. Hupangiduho kami di akatanyang nami Tuhan. Regam na hupangiduho kami i. Sihol do lungun ni rohanami. Apala di pesta Natalon na parjuloon. Hupangiduho kami mo setuho Tuhan. Asiroham. Lehon haipason. Dia kana marsahit. Lehon gugu dia kana gale. Lehon akalas ni roha, dia kana maima di rokap, nang dia ka parena konompe, pasu-pasu bortian ni aka ina, naung marhasohotan, asa marhiti di pasu-pasu ho nasida, parsarepion nasida, sorang danak di tonga-tonga ning ulo nasida, nang aka ulon nami pe Tuhan, huhari kotok kami do, huhiri pami do, asa dinggan pangabahan, pangomoan di ngulu nami, jup panglasini roha, dahapok na ni duluan. Ali Tuhan, pasiko may. Hodo na takas ubboto, dia do na patut lehono mo tuhami, ay tumakas doho manadahami. Ali amang, pasu-pasu ma parsaran nami. Nang satokin nari, naing hupatu pahami, na marulon na badia, padan nami, tuho. Marhiti na mangaton daging do mudarmu, marhiti roti dot anggur. Ali Tuhan, sahur maho tuhami, asa tarleho kami rohanami, pasahur ho diri nami tuho, sisa dosa nami Tuhan, mangasaon Yesus Kristus. Amin. Maredehita, laus tapasahat ma peliata. Oh,
nalas jongjong mahita. Tuhan Yesus hanuburan nani surune mata napasayon surune dosa di nolong Golgota. Tatanya kon mapeliata. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileon lehon nadinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni sinon lehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan de bata na toktong na somarmulan na somarapacohotan, hubuji hami maho alas saut suritahim naong sinakap mo adorang somarujahat dope hasyanganon, dang tarabba siboli sakap mo, dang suddat tahim na badiyay di bahid dosa nami, ala ni holong ni roham na belga na soharuduani, di bahini moleate marohanami tuho, ala nong saut sakap mo, ima parsurum di anak mo na gabi si palua jala si pangulo di hami, asa malua hami siya dosa hamatian dohot siyan uhum jala macohot hami mangulahot dosa. Ope asi maroham di hami. Tugihom mahami tu anakmu. Say bahim mahami gabi siluam tu ibana. Asa upa ni halujon na hami. Ala na tinaon na nabernit dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa daryon. Asa diingot habal gaumudot haroro ni anakmu na gabi jolma, lau panguluhon hami pardusa, saya sungguli maaka parhalado ni Uriam, mamaritahon barita na ulitu salut halak, nong patar hasangapommu, jalanong jupang dame dot hasonangan, sa lehon mapitu na ukap tu halak si pilibegu, dot tu paragamo na asing, asarona sida mangului Tuhan nami Jesus Kristus, say rajai masalut raja, dot akka surwanna, asa diboto na sida nong diluhoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling-liling na. Sa lehon gogo tu akan na dibagasan pangujunan apuli akan na marsak jala palua akan na targogot. Sa tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo. Sa dongani jala pasu-pasu hami sudi akan na magudang rodi danak dibagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan amardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Sa
hamu ma pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho, jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Selamat Natal Madihita. Amanginang taudutima na marulaw na badia ale mangulun mahita holan 2 menit. Hobartu aturan ni huriata kubabotoho kami ma akka na marul na badia ima nau makatidakon haporsyon na dohot na sohona uhum huria. Ima buah-buah siya kami asa masyatusa kita horas ma.
Di hamua manami nanami, nuaik sahak mahita tu acara ulau nabadia, sada marohata, dos marohata, madohoti ulau nabadia, na naik patu pau ni huriata ibaga satikion, marede mahita. Dameni debata na sumuruk sia saluhu roha, ima mangaramoti ate-ate muna doho roha muna, marhite-hite Kristus Yesus, amen martangiang mahita. Ale tuha debata para si roha na sumurung, amanami na di Banua Gijang, asiroham topo mahami na pungudison, adoraku pangakami ano parpadanan na badiyay, leo mato di parbadia tugano pami, asa dituho kaporsiaw na mangul di hami, asa posituturo hanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus na makokopami, pargogoy mahami matsuada ho diri nami, asa tarihuto kami, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jala asa dituho kaporsiaw na mangului, say taiti marohanami, asa lamalungu kami tu Banua Gijang, asa say masihol kami, pai may mahok karoro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita kana pinarhamaol ni debata, ita sakap nuang mangato parpadanan na badiyay, di ba ini tatibang majumulo manang nataw hita marulaw na badiya, asa una ko nauhum manangi sesiak kitaon, ay holan naudu roha, jala naman ol soli rohana, ala ni pabainan na soture, jala naman ol poti dosana, jalan porsea di hasan dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangatok parpadanan na badiyay alayakan na doho marulaw na badiya unang bediuloy sibolis unang bedidadati mardosa tuk pada hamu marohamu na siani tunggo tapok kamu mahosom doho late ni roha alay paingotingotamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala mula mangolu humokko pamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay di ba ini tatakasi majoloro hatabi jala alusi hamu mana husukutono tuhamu rimahita jongjong di parhatu turohabo halak pardosa hosya katutubum dohot alani pangalaw sim di patik ni debata molo di parhatu turoham dokma ulu namarsa goroham alani dosan jala dipangi doroham nang malua honuaik siad dosan molo songoni roham dokma ulu di parhatutu rohab bonaung ro Tuhan Yesus tutano pangulu ho pardosa ibana naung mate doho mula mangulu humokopo mamorsa jala manesa dosan molo songoni di parhatutu roham dokma ulu
Olo doho manggota posia roham lateni roha, doho tosom miroha, aku mi. Olo doho mardengga doho talak na mangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham, sesao ni debata sude dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapaudu be marohata, jalata topoti masude dosata, ihuto kamu matanyango di bagasar rohamu nabi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang gohami. Ay jo tulau si hami patimu. Tamado honau hummu hami. Nuang dohot sugut. Molo balasono mutu hami hobar tu pabahenan nami. Alayalani godang yasi dohot tolongi roham. Dohot alani anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehomu humokopami. Alani ubay na hupami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sanami. Jalaleo to di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanod dopehami. Amen. Ato kamu akan namanopoti dosa muna. Jalan nama uas dia sini rohani debata. Say saha matuhamu na hinaporsiaw muna. Mga sahok kata ni Tuhan Yesus dogdok tuhamu. Pos marohamuna. Nungase sa saluhut dosa muna. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Alia manami na di banwa gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaumu. Say sauk malomoni roham di banwa tongaw songo na di banwa gijang. Leo matuhami sa dado kangulua siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay honap punarajaon. Do taugun. Rodi hasangapos sa liling-ililingnya. Amen. Hudul mahamu marede mahita. Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padiriho parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu borngin na yuju tarjehe ibana. Didok mamauliate. Dungi di ponggoli mai di palia matua kasisiana. Huhu madidok. Jalo hamu majala pangama. Dagiku doi nanile tuhamati aku mokopamu. Baik kamu masongoni. Baik parningotamu na diau. Jala duksun na sida manga dibuat mapanginumani. Didok mamauliate. Dungi didok matuna sida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginumano padan nai baru mau marhite-hite mudarhu. Nani sehok kumokopamu, baik kasani dosa. Sai baik kamu masongoni, baik parningotamu na diau. Atong romahamu nungaradi sude ida jalai dai hamu madengga basa ni debata. Roma hita 7 sa 10 halak. Dia kaya nakon nami na sumakatidako kaporsiao dope unang majodohot. Tua kadongan nami na dibagasan hona uhumuria unang majohot na sida marede mahita.
Besar
Dinamarede hita bukuede ayat nomor sia ayat sada laos jongjong mahita saluna. Nomor sia ayat sada jongjong mahita. Martangiang mahita. Puji matuha debata ali todiku. Jalan asarohaku di bagasa mamuji guarana badiai. Puji matuha debata ali todiku. Jala unak tu kalupahod dengan ibasana sudena. Ibana domane sadosam sudena. Ibana pamalu makasahi musudena. Ibana palua hoko samsian hamagoan. Jala dilihat tu hodeng gabasa dohot asini roha. Para siroha jala pardengkat basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang di baitu hita na hobar tu dosata. Jala dang di balosok tu hita na hobar tu hajahatota. Songo na sini rohani amama. Tuaka anak konna do. Asini rohani Tuhan debata. Dia kana maka dia ribana. Nungata kas di patudu ho debata holongi rohanai. Tuhita dinamate Kristus sumo kopita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaik siar rimasna dungga beparpitor hita hinor honi budarai dibaeni sai pujionu pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata olat nion rodi saliling-lilinga amen di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala sima rohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homadamena tuto di munabi amen. Di hamua manami nanami selamat hari Natal madihita, rak jongjong mahita masih jalangan mahita doh na dihabirak sia mutabi. Baro na. Masih tiop kita kamang nak termulak, itiop kiri kanan. Baju. Amang inang adong do roti. Kopi manang susu manang aha main non isi. Ima jalo hamate. Selamat Natal madihita. Selamat Natal.